Bravo Leo, bravo Leo! Zatvori, tako je, dobro. Dobro, bravo. Dobro je. Igra druga, gledaj. Još Matko, tvoja. Bravo Matko. Amo prekid ovdje sad. Idi. Luka. Ne. Mirno. Mirno. Idi Luka. Normal. Ajmo. Idite tu, Toni. Idi tiče. Evo ga Leo. Bravo. Još niste. Još. Zadnji vezni. Evo, bravo. Druga igra. Bravo. Daj mu Leo. Luka! Sad je gotov, sad je faza nikog napada. Čekaj, što smo rekli? Evo je sad. Sad je naša. Leđa. Idi još sad. Bravo!
Bravo. Tako je, bravo. Idi, Krčo, otvori. Ovo je faul. Bravo. Pa ko je vodio loptu? Šta su? Pa sudac! Dvojka se žava u... Ajde, idemo igraj. Idemo dalje, gledaj loptu, ide igra. Bravo. Bravo. Idi. Ajde. Dobro je. Sad pressing kad neka lopta. Marko, vraćaj se! Luka ide! Ajmo! Dobro. Tako je. Luka! Luka, bravo, Sida. Tvrdi! Po golu probaj. Gađaj gol. Evo! Mićo! Napred još! Aj, vrati još malo. Maki se odnje! Evo ga. Ide, evo! Ajmo, vidovci! Jesi koncentraj se, vrati se. Bravo! Luka, više sredina stari. Tako. Može, sad možemo stizati. Sad možemo stizati. Treba vas. Puca! Ajde! Leđa mala! Otkrivu se! Dobro je. Bravo! A da, još i zadnji pokaže. Pa naš, igraj! Ajde, pa naš! Sudac prvo pokaže na lijevo pa desno. Evo! Vrati se, Perša, vrati se, nema razmišljati o tome. Perša, ovdje nazad. Ide Luka, ide Krko, ide Šare, ajmo. Dobra! Ajmo, Žare! Bravo, Žare! Bravo! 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 Proba! Naša, dobro! Ajmo! Ajmo! Bravo! Linija Luka! Luki poziciju ide! Ti moraš dobiti loptu prije! Vika, idi za Luke! Samo čusto! To! Dobro! Ovo Dominik, ajde! Čuvaj koefijentar. Bravo, Žare! Ajde sad! Bježi Krmo! Ovo Dominik. Gleda, ovdje na crtu puce! Ej! Gledajte odbijenu!
Ovo je naša, ne da pali. Bravo, Matko. Zajedno. Ovdje lovu, bravo. Idi Leo, evo ga. Idi Leo. Kako? Evo, idi uz liniju. Hvala, uzmi igrača, Toni, sredinu, Toni! Ide Luka! Ajde! Idi Luka sada! Evo, prati! Bravo, Dominik! Bravo! Bravo, dečki, bravo, Luka, nema stajanja! Ajde, Luka, može ti to! Luka, zadnji red, sine! Ostavi se, Matoš, ne reagira, idemo dalje! 30. Bliže! Okolo! Još, Lelo! Još! Lopta, Domi! Ajde! Joj! Dobar prekid, Marko! Ajmo, Marko! Još, ajde, Širka! Bravo, još! Pazi! To! Vršće na loptu! Bravo, Mata! Dajmo! Ajmo, Žari! Sudija! Fićo, idi na zadnjeg, Fićo! Čvršće, Tvrtko, čvršće! Leo, izvuci se! Kućaš u sredinu. Druga, Žare! Evo, nema reagirat, sine! Evo je, Fićo! Ajde! Bravo, Mojiću! Ajmo igrat, bravo! Tu pa primi loptu ko odigraj. Miko, primi, Miko! Saka, gotovo je bilo, ti ne ajde, ajmo! Bravo! Dođi loptu, bravo, dižite! Ajmo, plavi! Ajmo! Kapu! Uloga! Zaleta! Evo srednicu, kraki! Turnira 10, visoki. Tražite 10. Svi su visoki, sunce, milo. Dobro. Bacaj, Ajmo, ma! Leo! Izbije! Ej! Faul! Bravo, Sudar. Alo! Bravo. Trči, Fićo, ide lopta, sam trči. Jovani! Brave!
Odi Pića na zadnje. Još. Evo je špit. Ubači. Ajmo! Još. Još jedan! To! Bravo! Bravo! Pusti je! Gdje gore, visoko lopta! Bravo, bravo! Matko, pali, ostaje krmpi, ostaje lopta. Matko, pali ovdje u nasu. Prvi prije njih. Idite po liniji, Pićo. Trči po liniji. Ruke! Nije vani. Igraju! Okreni se, dečki, raspred drži! Ište njega! Ajmo, Gari! Bravo, Gari! Ajde! Se boji, dajmo igrat! Nađi vez, njavo! Super! Vrataj se, pomoći! Ajde, Marko! Daj, sad. Leo, trojka! Čujemo ga Pića. Što? Dani šta je odliže gol? Iđi! Ajmo, Krka! Ne! Još! Ajmo, ajmo! Tako je, bravo! Ajde, Krko! Imaš, ajde! Dobre, dobro! Ajmo, da, Finiću, da! Odmori se sad, alo! Odmori se Luka na svoju poziciju! Evo ga! Evo ga! Još! Prva! Bravo, sad! Bravo! Bravo, sudac! Leo! Svedi taj faul ovdje! Luka! Vojiću! Leo! Probaj u 16 metara, ne ispred goma! Još nazad, Leo! Nazad, nazad! Leo, kaži ti nazad, pomakni loptu, brate! Tako je, sam ti odmori. Filipe! Luka! Da bude ubacio! Odmah pejte prema napred! Ošla bude, ajmo 16! To! Dobro, Ajmo igrat! Leo, Ajmo, Jaka! i sad koliko on uklo, nama vraća cijelo vrijeme na... Leo, sedmica, tamo u 10 metara. Bravo, Dava, bravo! Jaka! Dođi ovdje, Luka! Bravo! ajmo, papu! Ajde, Luka! Zaleti se! Dođi u 16! Padne jebo, pa šta da... Ide Pić, evo je! Evo je! Ajde sad! Ajde! Dođi Pićo! Bravo, sudac, bravo! Bravo, sudac! Bravo, Pićo!
Dva dečko. Ovaj sam. Evo vidi, opet sad ću. Evo isto. Dobra, dobra! Ajmo Ljubiću! Sudija ide u lopu, nema prva. Alo, leži! Bravo! Ne zgub! Drži se! Marko, ne može bravo, Čej! Ne može! Bravo! Gdje sad ovo? Rednici. Trebalo biti čisti, Giovanni, idemo na skok gore. Šta je ovo? Ne gledaj. Zami se rekli isto. Sudac! A žuti karton mu daj. Šta sam? Da li kako stavim tu za? Jaka! Bravo! Povlači! Bravo! Bravo, grupa! Ja! Mićo, stavi na zadnje! Idi sad kod njega! Ajde! Bravo! Evo, idi malo! Evo je! Ajde! Evo je! Daj da pane tvrtko! Ajmo tvrtko! Na loptu vas dvojica! Evo, hajde! Sad! Evo ga! Evo je!
Nije fokus. Autogol. Rani! Ajmo igrat! Evo je! Iži! Sad stiću! Ajde! Ajmo igrat! Igrat, go! Go, ajde! Ej! O, Domini, bravo! Sad! Ajde! Evo ti krpa! Pazi! Idi! Ajde! Još, tvoja! Ajde, Tvoja! Ne može! Bez faula, bez faula! Sad, sad! Evo ga, tvrtko! Leđa! Idi ovako! Niko, Mati! Gotovo je! Ajde, Miko! Ajde! Bravo! Davide! Davide! Još! Ajde, Davide, evo! Daj, sviraj! Ajde, Tulja! Mata, linija, Mata! Bravo, Žare! Bravo, ajde! Ajde, krpa! Pa John, čoveče! Ajde, krpa! Tako! Bez faula, stisni rate! Ajmo krpa! Još faula! Sad! Dobra! Dobro, ne može! Dobro! Nema niko lepega na povrat. Ajmo, dečki! Ideš sad! ajmo! Studija! Vajenko jedan! Studija! Bravo! Dobro je, bravo! Bravo! Ajmo, krpa! Još! Bravo, Davide! Ne, tu je zvuk! Ajmo! Ode, Dominik, igraj! Vidi, ode! Ajde, više igrat, jebela, svi! Direktno golu! Ajmo, direktno našte! Stoji! Opa! Ajmo!
vratiš. Još će vrati, Luki. Još će vrati. 23 sekunde. Ajmo! Ajmo! Luka! Bravo! Idi. Ajde sad. Bravo! Izgleda da je Matko doručkovo. Bravo Matko! Malo odmah. Ajmo Trpko! Ajmo Trpko! Ajmo Bjarac! Evo! Ajmo, ajmo! Ajmo, Davide! Ajde, Mato! Bravo! Daj! Ajmo, Miliću! Bravo! Ajmo, papu! Bravo, Desko, bravo. Brdi vrati u loptu. Bravo, Domin! Ajmo, Migo! Bravo, Žare! Ajmo, Leti! Žare! Gore! Dečki, lopta gore mora ići. Više igraču, stani. Ajmo, ajmo! Dobro je! Samo koncentracija! Sredinu mi napunite! Duga! Dugačka! Ajde, Kirko! Ajde, Kirko! Ajmo, Plavi! Ajde! Ajmo, Plavi! Ajde, Iliću! Dođo mi! Dobro, Fićo, bravo! Ajde, Luka! Ajde, Tulja, otpustaj se! Ide! Dobro, ode!
Ajmo, Žari! Uči! Ajde, Marko! Fićo, stavi ga zadnje, Fićo! Dale, duga! Ajmo, Leo! A ne! Izađi, Marko! Druga! Druga, jebe! A gledaj, drugu malo jebe ju. Go, Mata! Davide, leđa! Ajmo, plavi! Ajmo, igrača! Marko ne može biti sam igrač, vrat se! Ajmo, postavi se, ajde! Idemo, Dinamo! Bravo, ajmo sad radit to! Uzmi igrača, ajmo uđe igrača, Ivano, 17, ajmo! Jasno, 16, sad na odbijenu, bliže, ajmo, skoči tu, da idemo! Ivane, koga čuvaš? Bravo! Dobro, igraj bijeli, dobro je! Marko! Ovako, nije žurba! Ovako, igra, stvarno! Giovanni, stane! Giovanni! Ajmo, Trko! Samo igrat, Trko, mirno i dobre. Ajmo, Trko! Čovjek, ovo je Marko, ej! Šta je sad?
Domata! Dobra, dobra! Leđa! Bravo, Mišel! Ajmo, Mato! Ajmo! Ajde, Niko! Loptu predaj, loptu predaj. Hvala što si jednu. Išao da što možda je pao. Je pao. Evo ga! Ajde! Normalno, ne paničari! Ideš, Pićo! Ajde, malo! Bravo, Dominik! Bravo, Dominik! O, bravo! Pa daj, Tvrtko, ajmo to malo, bez panike! Igrače, ajde! Ajmo, Gašo! Pucaj! Ajde, Tvrtko! Opet, dobro, okej! Blok se neko! Grnja, pazi sad! Evo ga! Pazi polu odmijenu! Prijeli, postavi se! Daj, Duga! Ajmo igrat normalno! Ajde, ajde! Ajmo, tvrdi! Bježi od njega, Mato! Ako, bravo! Luka! Igraš, ajde! Stani, stani. Pićo na zadnjeg! Tvrtko, bez panike, igrat samo! Ima vremena, idemo igrat samo! Ajmo, ajmo, dečki, igrat! Sudija! Idi Pićo na zadnjeg! Dominik, pazi igrača! Evo je, ajde! Evo je! Ajde, Krpa! Naša! Ajde, ajde!
Igrat normalno! Ajde, lop! Daj lop! Bez ljutnje! Ajmo, dečki! Igrajte tu, sad kad nema nikog. Dodaj mu. Ivan! Nastavite sad! Stisni gore! Luka, Leo! Mislim, nemaš šta? Dobra, Ivice! Dođe! Tu igra! Stiš gore, ajde! Idi! Smireno! Smireno! Luka! Alo kasno! Vraćaj se! Tako! Bravo, Luka! Ajmo, tako je! Filipa, idi na zadnje! Vrati, igrajte! Stani na loptu! Jaka, zadnja 16, Jakovec. Samo igrat, normalno igrat! Skoči, Krmpa! broj otrovanje sad. Jakovec, skoči. Luki. Ajmo, Žare! Voli gol! Luki, nekivanje sve. Ajde, Toni, uđi Dominik, ostani tamo bliže 17, Dominik! Toni, ostani! Ajmo! Jaka! Ajmo! Dali prekršaj napravi. Evo ta vaša. Koji? Pa da nije. kako ćemo baviti? Nema priče, dečki. Evo još je kontrole. Igraj! Ajmo igrat, a ne pričat. Ide lopta. Idi Tunja! Ajmo, Tunja! Mora svi spravo lopti. Ajde, Marko! Ajde, Viću! Nosi! Bravo, Jafrika! Ajde, davaj! Evo, Žare! Davide! Idi sam! Go!
Ideš pić odmah, Žare! Samo igrat svoju igru. Lagano, neka oni povlače. Pazi glavo jedan igrat dvojka. Čo kreni na golmana kad dabi. Leđa! Idaj Dominik! Bravo! Lako! Lako! Igraj! Lagano, lagano! Sudija! Uzmi igrača! Pa na loptu stani mali. Toni! Još jedan zim! Ajmo, dečki! Toni na prvu! Toni! Samo smireno, smireno! 9 minuta još ima, 8. Bravo, još! Bravo, bravo! Idemo još jedan zabit Dinamo, još jedan! Ajde, prvo! Tako je! Ajde! Odigra! Bravo! Više gore! Bravo! Bravo! Bravo, bravo, Kurko, odlična lopta! Bravo! Jesmo ono! Samo igrat normalno! Bravo! Ajmo još par minuta, ajmo! Ajmo, Bravo, bravo! Samo polako, samo svoju igru igrat! Smireno! Lagano! Odmori, legni! Moli noga!
Aležni, dođi tu. Samotan Jure. Samo naprijed! Sam ja ovo vodim tamo. Sam rekao da je druga. Neko, linciraj! Rekao sam joj. Ajmo. Bravo, ajde, Jure. Ajde, ma. Samo jednostavno, ne komplicirati, jednostavno! Jesmo rekli da ne treba to vam. Dok će napući, da se nema plaće. Sad sviraj kraj. Ako je realno, dečki, još malo, par minuta. Ode u gore! Bravo, bravo! Ode u okano! Mirno! Samo smireno, dečki, lagano, lagano! Ajmo još jedan. Ajmo žare! Ajmo žare! Druga žare, druga! Bravo, žare! Tako je, prva! Ajmo žare! Leđa! Leđa! Dobro! Dišti, ajde! Dobro je, Trčko, dobro! Još, Leo! Sudija! Tako je, bravo! Faul, danas, dobro je. 2 minute još! A faul! 8, Ivane, Sovi, 8, Bravo, bravo, 90, Luki, Jaka gore, jaka! Bravo! Ajde sad! Leđa! Žare, duga, lagano! Vukane drugu! Naprijed, kod sunca! Ajmo! Ajmo još 2 minute, smireno! Ajmo žare! Gotovo! Samo smireno, Tvrtko, lagano! Ne daj Vidiću, ajde! Tako, još! Evo! Čistim! Ajmo žare! Dečki, minuta još, samo lagano. Tvrtko, minuta još, samo lagano se posložite. Ajmo žare, dikni se!
Matko na svoje mjesto, brzo! Levo igrača uzmi! Ajde, ima igrač na manje. Alo! Dobro, Žare! Žore, moraš nazad. Naprijed! Na njega! Druga! Žare! Žare! Bravo, dečki! Ajmo na loptu, ajmo na loptu! Ajmo još malo, ajmo dečki, ajmo! Ajmo, Trko! Ajmo, Žare! Gotovi, ključ! Matko igrača! Bravo, Jurić, bravo! Isteklo vreme! A zabij, Daj! Tako je! Druga! Bravo! Vedi na drugu! Leva, leđa! Ajmo, Turadi! Leđa! Isteklo vrijeme prije minutu! Ajde! Super, odlično, bravo dečki! Pogodi gol samo! Ajde, Žare, treba. Dobra!